Pistelanon meredema ina rabu dung sidung makatidakon haperseon meredema bunguan ina kantati horas madita salutna parhaladuni ureta pasahaton selamat hari minggu tu hita salutna di hamu amanami nanami nani haholongan di bagasan Kristus Yesus adorang so tapuka perminggota taparadima roha nang pikirata martang yang nahoma ita di bagasan roha tabi amin. Tapujima tuata di nama redeh hita sian buku ede nomor 20 ayat sada saat rodi ayat tulu. Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anakna tu ni Tuhan nami Yesus Kristus
hodo debata pargugu nasa tudusan, si topa nasa na adong, paruhum na tigor, na makuhumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopo ti dosa nami, aka nahula hami marhite-hite sian pangalasyom nami di patikmu, ima marhite-hite sian tubu-tubu ni rohanami naroai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni rohanami, natama situtudo haonahuhum hami ala ni dosa nami i, alena tersosol bagi rohami nuaing ala ni i, asima roham di hami, ale di bata nami, perdingkan bahasa jala parasi roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matot di porbadia tu roha nami be, asa tarbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadeyon, gabi sahat hami tu hanguluan nasora suda, na pinarbagagam diakka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni dibata di mingguta sadarion imananian sian sada Johannes sada ayat pitu songonom ma hatani dibata tapayutiut ma di bagasan rohat tabi alai molotar parangehon hatiuron songon ibana na di bagasan natiur saur dohita sama hita jala dipayas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa ido yang gosahatna atong rap mangidugugu mahita tutuhata lau mangulahon na obar tu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulah na obar tu patik mi. Amin. Tatopotima dosa tadi daupan ni dibata martangi yang mahita. Ali Tuhan dibata amanami Tuhan nami Yesus Kristus hodo dibata parugugu na suatu dosan si topa nasa adong paruhum na tigor namakuhumi jolma na manusia narodo hami tu jolo manopo ti dosa nami akka na ulah hami marhiti-hiti sian panglason nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami narwai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi panguleon nami dihisap-hisap ni rohanami, natama situtudo hami ona huhummu, hami ala ni dosa nami i, alena tarsosol bagi do hami nuaing ala ni i,
Asima roham dihami ale di batanami pardenggan bahasa jala parasi roh hadoho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saisi sama dosa nami saluhutna jala suruh matot di porbadia tu rohan nami bi asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati guran dohot habadiaon gabi saat hami tu hanguluan nasora suda na pinar bagam niakka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tu asisa ni dosa. Songonot do hatani Tuhan Jehovah. Nunga di arsai ho ahu marhiti sian akka dosam. Jala nunga di ola di lojai ho ahu marhiti sian akka hajatomu. Ahu tutu au sadiri manelesai akka panglesyem na di hadirioku. Jaladang be hupa ingot aka dosam kasangapun ma di dibata na digijang. Amin. Hata ni dibata nagabe turpu epistel di mingguta sadarion imana dibuat sian sada Samuel 10 mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 10 tulu tajahama marsikat soring di ayat parpudi rapita majahasa dimiahi si Samuel si David gabe raja dungini na Jehovah ma tu si Samuel sedia lelengon ho marsa taringot tu si Saul naung pola hubolokon asa unang be raja ibana gumonggom Israel gohima sahanmu dohot miyak jalalauho naeng suruhonok kuho tumopot ni isi isai isi ni Betlehem ay nunga hupilit yahu sada sian akka anakna bahen raja. Ikon pio ommu huhut si Isai tu pameliani dungi ahu pabotohot tuho manang aha si bahenommu ikon miahammu diahu manang ise si dohonokku tuho dungini na ibana ma hadame hoddo lao mamele tu Jehovah do ahu ubahen naro manguras mahamu asa rohamu dongaku tu pameliani
Dungi diuras ibana ma si Isai dot akka anakna laos dipiu na sidap tu pameliani. Alai di dok Jehovah ma tu si Samuel unako mamereng turupana manang tu tongam ni dagingna ay nunga hubolokon anggo ibana ay dada marguru tu parnidaan ni jolma ianggo jolma rupa do na di idana alai anggo Jehovah roha di bagasado na di idana. Dungi didokon si Isai ma tu si Sama mamulus alai ninna si Samuel musema tu ibana pe laos naso pinilit ni Jehovah do. Dungi ro muse hatani si Samuel tu si Isai kolanoddo akka anakmu dungi nina ibana ma tinggal dope ianggo siapudani jala idama marmahan biru-biru do ibana jadi nina si Samuel ma tu si Isai suruma mangalap ibana aidang tagamon huddul hita lau mangan da jolo ro ibana tuson. Rapi tayat 10 dulu. Jadi liwat si Samuel masaham barsana jala dimiai ibana di tonga-tonga ni akka hahana dungi songgok matot dini Jehovah tu si David ola ni nasadari i do tu joloon dungi borhat masiad si Samuel lau mula turani ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani libata jala na upeopsa. Amin.
tahatidakko maha porseo tai songo na hinatidakko ni dongata sa porseo di sadok portibion rap mahita madok au porsea didi bata Jehovah ido ama pargugu na suatu dusan natu palangit do tanong au porsea di Yesus Kristus anak didi bata Jehovah na sasadai imana tinubuho ni si Maria nagabe-gabe setod di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguan ni silatus namate terpajal do ibadah di hau pinar silang na tua tubanua turu dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lauhud du siamun di debata Jehovah amanai pargogo na satu dosani di sima ibana pai mamalak sugut tu tanaon manghumi halak na mangulu do namate au porsea ditodi porbadia jala adong sadahuria na badia kuria hatopan yala Kristen akka na badia doho dia sisani dosa doho dia itai na maddo mula mangulu do sugut daging nya halak nang mate doho dia nguluan na sora suda amin.
Bapak Ibu dalam kasih Kristus, tiba saatnya kita akan mendengarkan warta jemaat pada ibadah kita sesi yang kedua ini. Warta yang pertama adalah warta umum. Warta umum yang pertama, kunjungan gereja pada hari Minggu 15 Maret 2026. Gereja kita menerima kunjungan Penguankur Ama Jeremia HKBP Paku Jaya Resort Serpong, Distrik 11 Banten. Jumlah rombongan 25 orang yang dipimpin oleh Sintua Robinson Silaban. Mereka mengikuti ibadah pada pukul 7.30 WITA sekaligus mempersembahkan lagu pujian di ibadah tersebut. Gereja kita mengucapkan terima kasih atas kunjungan dan selama perjalanan di Bali dan akan kembali ke tempatnya masing-masing. Tuhan menyertai dan memberkati. Warta umum yang kedua, pemberitahuan kepada jemaat HKBP Denpasar. Sesuai dengan hasil rapat HKBP Denpasar untuk penertiban registrasi dan administrasi anggota jemaat, bagi jemaat yang tidak membayar iuran bulanan atau tahunan mulai dari tahun 2024 hingga 2026 selama 2 tahun hingga bulan Juli 2026 tidak lagi mendapat hak secara administrasi sebagai anggota jemaat Gereja HKBP Denpasar. Sehubungan dengan hal tersebut, jemaat yang mau mencicil atau mengangsur pembayaran iuran bulanan atau tahunan dapat menghubungi Sintua Sektor atau Sekretariat Gereja kita. Sebagai informasi untuk semua anggota jemaat HKBP Denpasar, bahwa untuk iuran 1 bulan adalah sebesar Rp60.000 dan untuk 1 tahun sebesar Rp720.000. Hal ini dilaksanakan adalah untuk mendukung semua kegiatan dan biaya operasional gereja HKBP Denpasar. Demikian diwartakan agar dapat dimaklumi. Warta yang berikut dari dewan-dewan. Yang pertama, Dewan Koinonia. Pendalaman Alkitab kategorial HKBP Denpasar dalam rangka menyambut Hari Suci Nyepi tahun Baru Saka 1948 yang akan dilaksanakan pada hari Kamis 19 Maret 2026 dan pada hari Rabu tanggal 18 Maret 2026 adalah hari pengerupukan. Sehubungan dengan hal tersebut, kegiatan pendalaman Alkitab untuk semua kategorial ditiadakan dan pendalaman kita akan dimulai lagi pada hari Rabu 25 Maret 2026 di minggu yang akan datang. Dihimbau kepada jemaat gereja kita selama Hari Suci Nyepi tahun Baru Saka 1948 berlangsung, mari kita sama-sama agar tetap menjaga ketertiban, keamanan di tempat kita masing-masing. Demikian diwartakan. Yang berikut, rekrutmen guru sekolah minggu. Gereja kita membutuhkan calon pelayan guru sekolah minggu. Bagi jemaat dan para mahasiswa yang bersedia dan bertalenta menjadi guru sekolah minggu agar mendaftarkan diri ke Sekretariat Gereja atau Sintua Sektor masing-masing. Demikian diwartakan. Yang berikut, Pesta Parian NHKB 2026 Live in Harmony. Acara puncak kegiatan Pesta Parian NHKB Denpasar 2026 dengan tema Lives in Harmony akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 28 Maret 2026 di Gedung Dharma Negara Alaya Lumintang pada pukul 18.00 WITA. Untuk mendukung jalannya kegiatan akan diadakan penggalangan dana berupa penjualan tiket masuk dengan 2 jenis kategori, yaitu bagian depan seharga Rp30.000 dan bagian belakang Rp15.000. Pembelian tiket dapat dilakukan melalui secara online. Link telah disediakan juga oleh panitia. Diharapkan kepada jemaat gereja kita untuk menghadirinya, dan untuk informasi selanjutnya dapat menghubungi Ketua Apostol Bulung, yaitu Saudari Bella Situmorang dan juga Serina Lubis. Demikian diwartakan. Yang berikut dari Dewan Marturia. Pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar bagi jemaat yang ingin beribadah di pos pel Tabanan dapat mengikutinya di Gereja Okeumene Rindam Tabanan. Pelaksanaan ibadah telah berlangsung dengan baik pada pukul 7.30 WITA tadi pagi. Yang berikut, panitia pengembangan Pospel Tabanan hingga kini telah mengumpulkan dana sebesar Rp293.209.000. Yang berikut, panitia Pesta Sending HKBP Denpasar 2026 pada hari Senin tanggal
16 Maret 2026 akan dilaksanakan rapat pertama Panitia Pesta Zending dari Pospel Tabanan dan persiapan Pospel Singaraja HKB Denpasar, yaitu pada pukul 19.30 WITA bertempat di HKB Denpasar. Adapun tujuan pelaksanaan dari rapat ini diadakan pada hari Kamis Pesta Zending HKB 2026 akan diadakan pada hari Kamis tanggal 14 Mei 2026 yang akan dipimpin oleh Pendeta Rikson Utahean MTH, Sekretariat Jenderal HKBP. Untuk itu diharapkan kepada semua anggota panitia yang sudah terpilih, terutama bagi Jemaat Pospel Tabanan yang sudah dipilih untuk menghadiri rapat tersebut. Demikian diwartakan. Yang berikut persiapan Pospel Singaraja. Bagi jemaat yang ingin beribadah di persiapan Pospel Singaraja dapat mengikutinya, dan informasi untuk peribadahan dapat menghubungi calon pendeta Ferdinand Sitohang dan koordinator sending Amang Sintua M. Simatupang. Tuhan memberkati. Yang berikut Dewan Koinonia. Penghiburan atau pengapulian pada hari Minggu tanggal 15 Maret 2026, Dewan Diakoni Gereja kita melalui seksi Diakoni Sosial melaksanakan penghiburan kepada keluarga MPC Laban, Inang MW Baru Manulang, jemaat dari sektor 5. Penghiburan dilaksanakan setelah ibadah pukul 10 WITA bertempat di ruang konsistori gereja kita. Diharapkan kehadiran jemaat dari sektor 5 untuk mengikuti acara tersebut. Yang berikut doa pemberangkatan anak ujian UAN dan UNAS. Dalam rangka memberangkatkan anak-anak jemaat kita yang akan menghadapi ujian UAN atau UNAS dan UNAS tahun 2026, gereja kita akan melaksanakan kebaktian pemberangkatan anak-anak jemaat dari gereja kita pada hari, yaitu Sabtu tanggal 4 April 2026 pukul 19.00 WITA. Diharapkan kepada anak yang mau mengikuti ujian beserta dengan orang tuanya untuk mengikuti kebaktian ini. Kebaktian ini akan dipimpin oleh Pendeta Resort Pendeta Darwin Sibarani STH dan Seksi Pendidikan. Yang berikut dukungan doa bagi jemaat yang sakit. Yang pertama adalah Amang Obaja Simanjuntak dari sektor 6. Yang kedua Amang Situa M. Simamora dari sektor 9. Warta keuangan dapat kita periksa bersama di warta elektronik yang telah dibagikan Sintua sektor masing-masing, dan apabila ada kesalahan dalam penulisan angka itu dapat menghubungi Sintua sektor untuk koreksinya atau langsung ke sekretariat gereja kita. Yang terakhir, ulang tahun. Majelis Jemaat HKB Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 15 Maret hingga 21 Maret 2026. Adapun firman Allah yang menyapa saudara tertulis dalam Lukas 14 ayat 11. Demikian dikatakan, sebab barang siapa meninggikan diri, ia akan direndahkan, dan barang siapa merendahkan diri, ia akan ditinggikan. Demikian firman Tuhan. Kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan terang surgawi. Demikian warta kita. Tuhan Yesus memberkati. Tapara di medita sian buku de nomor 404 laus tapasat ma pilihat sada A do sada B. Ay, hola por ti.
Maroha na iyas di bagasan kami ale Tuhan. Jala pai baru ma parsihohoton nami tuho. Bahen partinadan nai baru di kami manoktong di bagasan pakirimon. Asa di bagasan hatok tongok kami mangulu. Alani holong ni roham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriani Tuhan Yesus Kristus barita nauli jamita di mingguta sadarion ima nadienet sian surat ni apostel Paulus tuhuria Efesus di bidu 5 mamuka sian ayat 8 sahatu ayat 15. Tapayuti hutma barita nauli dihita jamita sadarion hujahama turpuki songonon madidok ai naholom do hamu najolo alai tiurdo anggunuaing di bagasan Tuhani marparange mahamu songon aka anak hatiuron ai nasa habasao dohot hati goran dohot hasitongan ido parbueni natiuri takasi hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani unang masaor hamu tu aka ulaon kahulomon naswada parbuena picangi hamu akai tagonan ai gari manaringoti nani ulan nasida dinabuni gari hai laut do alai gabe patar doi saluhutna tinoruan ni natiuri ai nasa naung dipapatar tiurumai dibaheni ninna do tersunggul maho natar podum jalahehe ma sian akan amate gabe sodangane Kristus maho atong manat mahamu mamereng manakasi para ulau muna songon aka nama roha unang ma songon aka nahurang roha ima didok di bagasan turpuki marhite sian topik ni mingguta sadarion madok marparange songon aka anak hatiuron di ujung ni turpuki adong do sada nagabe sesuatu na istimewa nanang si paruhonota songon pribadi songon hadirion nagabe anak hatiuron nah hinirim di debata gabe bagian ni ngolutta didok disi atong manat mahamu mamereng manakasi parulom muna manat mamereng manakasi parulom muna biasana ngoluni akajolma say gumir girdo manakasi pamanat ngolu manang parange ni halak alai hurang manakasi parange dohot parulaun ni diri nasa diri itu benar adong istilah di Alkitab madok nasa otik di jolo ni jolma di idaho alai
nasatiang di jolom dang di daho. Karena memang salah satu parange na pinatari daho ni Portibio doi. Ido pangalaho ni Portibio. Maloto pamana tak kamanginang marhite media, medsos, televisi, sude FB, Instagram, dotak kana asing. Lumobi do luar biasa do jago ni jolma mangalakati haurangan ni halak. Di sima sude di pahebo-hebo. Na lucu na gabe wacana doi gabe pacarian. Di jamat Tasinoengon. Dangalang kepalang bejol mai nang pe barita na di baritahon sitong alay at taripa asing majudulna asa gabe konsumsi ni natoropi dungi godang majolma nama komentari dok maparokahon gabe dianggap mai parahon cuan. Tapi reng makamangina songoni balgani talpe hangulan ni jolma madabu tu bagasan hadabuan nalu bagas. Dan itu adalah salah satu dari apa yang kita katakan tadi. Mana kasih parulaon ni halah macari kok doi di bagasan ngoluta. Bahkan boy gabe sumber pacaharian di bagasan ngolu ni jolma. Buasa borhat siani binuat turpukon ala memang nga biasa turpukon akamanginang. Naholom do hamuna jolo alai natiur do anggonuaeng. Itu pernyataan daripada perubahan mendasar dari hidup orang-orang yang di dalam kegelapan oleh karena hal-hal yang menduniawi alai nunga ditogu tu hati uron marhite hal-hal na sorgawi na nitawarkon ni Tuhan Yesus Kristus di haupinar silangi. Mulai suku kita ada perbedaan ni jolma na jolo do jolma nuaeng. Macam dono nalus tataring utusi. Ali adong do halak ya sinuk kuni. Ayah ada perbedaan ni jolma na jolo do jolma nuaeng niku. Jolma na jolo ngamate, jolma nuaeng manguru dope inna. Satu sisi sitong doi kan? Sitong doi. Dan itu fakta. Alai dang apala songoni nanaing dohono ni turpukot tuhita. Naholom dohamu na jolo. Natiur do anggo nuaeng. Bukan dari segi cuaca, bukan hanya dari segi kemajuan zaman atau teknologi yang ada sekarang ini. Najolo mar sudah kodope anggo nuaeng ngamar kereta api inna. Najolo si Paulus mar dalapak dope mamari tahun barita nauli. Anggo nuaeng bibel pro ngamar sepeda motor mar bari tahun barita nauli. Iro kana mangina? Dan apalah holat tu sih? Coba joi suri basonari mardalapat mamaritaw barita nauli tu tutabanan songon na budari sampai terlabak maiba pertanyaan ala ni mudik na margejang-gejangon apa yang sepeda motor rupai baka masuk jam 8.30 HP sah tiba nggak jam 8.45 ngatong bersepeda motori HP mau nomor delapat harang nabi no to jam 3 be ale mau lihat ma di pos peltabanan setia do nasida pai mahon
Alanya ibo to perdadaan ini songod dia rahisna. Rahis jala macedau. Nakola sahak tu tabanan. Sahak dope satu ngajom nai dope set tabanan. Kota. Isuri pamardalat tu si. Nang mungkin beha oton no mai kan? Dah oton no mai. Ena wara bibel pro ngarong mobil ngarong motor ali mardala patinna. Iha oton no mai. Ngadi leon transport ali mardalan da songon na joloi ilemar solop ilemar sipatu alai sayang solok do sipatu isiga ujungna tangan nai mamar mar solop itiuk-tiuk masipatu nai asa awek sipatuon alanya pesan sejabu ikotahas sipatuon saat tunatamat to sienes deina. Nah jolo di anggo sonari orang lecet totik ngai babal gadak dana riba nai serakinna ahai dok ngasih ke sipatu ku bapa torjo naik baru ini nah hape arung na alaran arung do barang naik baru kan alarung do barang naik baru tong mode baru songoni dok HP sudah apa ini namanya. Sudah ketinggalan ini HP ini, inna kan? Apa ke maju dah? Asal maju adong inna. Seminggu nai, atau disengaja medewu, pocah sagijang lamari. Apa itu inna? Datang tadi kucing, jatuh HP ku dibuat jadi pecah inna. Asai gati do. Anggu cuy do. Bison nai do di bayi solo nado sipatu nasa awet asa tahliling. Ima perbedaan ini na jolo dohot. Noai. Jadi godang dope naboi nagabe jawaban di bagasan ngoluta aha do perbedaan ni jolma na jolo dohot jolma noai. Anggona jolo jolma mangalang gula uluni gula mo pengalas rohana. Alay anggo noai uluni kemas pedang lakube. Marpeahan dairo alai molo ahado guarna ahai bumbu-bumbu nai ramon nai mole pesta tari lelis doi itu kan tari lelis doi apalagi teknik ikan masih idului deh mana-mana pero ikan masih itu inna do kan apa ngisi daging nana tabu ujui uluni gula mo pe nga macay tabo palak kumangan nga boy tabu sa piring nai aliang gunuhay uluni kemas marpiahan uluni dek kesude marpiahan no madi talami alanya no tabu nai no may buat godang perbedaan ni najolo doh nuay alay buharo molo tu parange aka amanginang molo tabereng tu model tu mode atau patok do holan taida adong ipake artisi itu rigobar do sugu ne nga kaluar be mode baru bejuna nga kaluar be sugu ne jadi dia kamode cepat do berkembang sian salawar na kimpit tu salawar na kobang mula musetu na kobang mula musetu na hopit mula musetu na macai sopit sampai dipakai plastik asabui masuk pati tu salawari ngaya atong masa songoni ditiki SMP wingot ale di tongadalan masa mau se komprang ditiki se mau mace komprang sudi do takabawa pe masalawar komprang masa mau se salawar na ilopik-lopik di torunai dang bawa do buru-buru sarupa sudi salawarna dia salawarhu inna tai salawar hudi inna to matai dah salawar hudon inna apa narak pajit to dosa rupa asa songonna kopelin na kan alanga sarupa ale Roma musim masa mamuse kuncup holan bahan nai do berubah alani masin alani aka bahan-bahan naung lam otik ale produksi ikon lam meningkat najolo molo calana karet macai hapal dui hola jong iba ngana yang hudul iba alani borakna
Ada yang go karek noaing macaringan ngawi di habang-habak kuna lugo. Alanya ha diproduksi na noma. Itu perubahan dia ka mode-mode. Bohado molo tu aka perilaku, buaro tu aka parrohaon. Arang do perbedaan na jolo adorang so di jalo jolmai do pe barita nauli do dung di jalo barita nauli aha do ibarna, aha do beda ni halak Kristen waeng dohot Kristen na jolo, aha do perbedaan ni halak Kristen na jolo dohot Kristen waeng amanginang. Arong manu musi alusta molo halak Kristen na jolo mangalehon pelean marhite padurungon na gajang bahasa gajang asaboy dijuluk situai molorong na modohodok ujung bar pengupelean asa sude mar pelea kanido la sibay marupani padurungoni ijuluk kok butini madungoi anggo sonari dak perlu be alanya ha tung modohodok pe tole malo mula pendon dile pilihan diba ay ngarong kirisin naga berek kamu amanginang gudang do di meja kiris na jolo mau lamar minggu jol madarong pilihan na ngenna ngai pahata-hata anggo nuaing jangan coba-coba alanya ha belum tentu ugodang naneleon ni na hepeng na langsungi siya kirisi in na kang ngawi dohonon na coba jo hakimi basarang marpilih konaking erang biar konaking siya dong kiris in na roga sudah itu berbeda banyak hal yang berbeda amang inang alai na lucu na jemaat Efesus ini yang berlatar belakangkan memang nasida mayoritas, saya malah mayoritas musik. Ada yang mayoritas di negara tahun. Mayoritas jemaat di Efesus itu berasal dari non Yahudi. Ale tong do adong halak Yahudi. Moloridok Efesus nuaing ninna hujaha di hatorangani idok komisionari Turki. Baru nota dulu di Google Johoro Efesus Turki. Alai di dokti kini penginjilan napinatupani Apostel Paulus di tahun 50 Masehi ima penginjilan na patuluhon na belakangkan ragam alai adong do sada kebiasaan dihutani halak Efesuson Turkion pada awalnya itu mereka hidup sebagai orang-orang penyembah berhala mencintai sihir adong do buti-buti na nasa pesonari adong disi kuil Artemis jala dinasida gabehira sadake bangga ado kuil Artemis mengingat sejarah nasida najulu ale Roma si Paulus tu si menginjili dibuang mahai baruon patol hason barita nauli songonodo mangolu songon akan aporsea aka anakon ni Kristus Yesus di barita honibana may ya gudang ipasahati banda tu si alani akahala Kristen na di sini nungamar hipube di basi Paulus jalaga besada huria namargoar huria Efesus nadong di Asia Kecil. Jadi di sekitar hurung si Paulus adong pergeseran siak kalakon. Saya dong persoalan, adong masalah. Na ujui kebanggaan nasida songon na memiliki kuil Artemis.
Saya adong do sada statement di nasida madok melarong persoalan di antara kubu yang satu dengan kubu yang lain. Di dok nasida, besarlah Artemis, dewi orang Efesus. Jadi duko sajongjong huriai nani layanan napina jongjong ni si Paulus ngabalgana sida. Pada awalnya gereja ini adalah gereja sangat dibanggakan. Amangina alai isadatiki tarhurung masih Paulus alani barita nauli jali tongo si mana masurak na tuhuria Efesuson paingoton na sida songon na diturpukon alani aha ay ternyata gabe adong do hasomalan ni haholomon di zaman ni parsobau tu gana-gana ani dang boilikang sian jemaati. Kata-kata nakingani molo merbadai nasida, molo persoalan nang di antara grup nasida, saya tubuh hatai nama dok, seolah-olah bahwa Dewi Artemis itu sudah melekat dalam diri mereka meskipun Kristus sudah menebus mereka. Ngamangolu nasida, ngasatu nasida, ngatolas barita nauli. Segala hal bisa berubah oleh karena keadaan, tapi ternyata perilaku mereka sulit berubah. Sialang gadong doh sialang keju, tong dope dang bui mubah. Anggo sada edde nama dokon molo muli hoda ito tunapogos bohimipe bibirmipe songon nama gogos hinnaga alai molo muli ho tunamora bohimipe do bibirmipe ikon marara inna obarto kiadani manaon di kondisi alai molo halakon dari dulu juga sekarang juga sama sekali di hati di perilaku tidak ada perubahan. Dita selalu nakamangina hala Efesus tuh. Nah saya mulak-hulak. Makana di padan naib baru di kitab pangukapon karena tidak adanya sebuah perangai perilaku hati yang berubah. Termasuk dia ka pangalahon nasida setiap harina tidak berubah. Namun naking holanaha do mengenai selera, pakaian, mode, kemajuan dan yang lain sebagainya. Tetapi hati mereka tidak pernah meninggalkan itu ternyata. Mula-hulak tuh sih. Sampai Roma picang-picang di Yesus. Pernyataan rasa kekecewaannya yang dinyatakan kepada Yohanes. Ketika Yohanes de Pulau Patmos, bahkan secara khusus Tuhan Yesus pasahaton di buku pangukapan boleh tajahai di pangukapan 2 khusus tuhuria Efesus alaihu jahama holan ayat 4 dot ayat 5 di dok alai adong do pakurangi ni rohaku diho ima naung tinadikonmu holong ni roham na dimulanai ope para tetehon ma hatinggalan mi pauba maroham ulahon ma aka ulon muna parjoloi ia soi Roma au ma dapat toko manunggalikon parpalitoan mi sian ingananna anggoso di pauba horoham. Ini teguran dari Tuhan Yesus kepada jemaat Efesus. Marhite si Yohanes ipasaha tunasida muba maho nakenga parjoli dorok adong pakurangi ini rohaku diho itu menunjukkan bahwa Allah itu kecewa
marah. Marah kepada setiap orang, bukan hanya jemaat Efesus. Apabila tidak ada perbedaan perilaku dari orang-orang yang sudah menerima keselamatan dari Kristus dengan orang-orang yang masih dalam kegelapan, hidupan dari dok na holom do hamu na jolo angkon wenga na tiur boasa sa itu na holom do pehamu nunga di bagasan hati uron. Segala hal yang berubah dalam kehidupan, masalah selera dan yang lain sebagainya, kenapa bisa berubah tetapi kenapa perilaku tidak, kecenderungan tidak. Anggota begero naking edeni pungani nakantate maceta bu ale biasana edde di halak nasing de tabu nama bege baru nama edde buah ada apa bro ale teh usuk kemaju hamu manginang permulaan edde naking martangi yang ada orang soroh hita tu gereja jolo martangi yang dohita teh itu jabu ijabu nakik tak pergumul hot dohita nang romar minggu tak pergumul hot dohita nang roma bege barita nauli manang hola perdalanat tado tatangyakon Tuhan nang tu gereja hami ramoti hami asa sahat di bagasan hahi pason dang tatangyakon bohado hita dison melaksanakan ibadah sutung susah perbihamun nama bege jamita nasa hudo amin anido molonong tinangyako siya jabu amanginang siap dohita di gerejai melakukan ibadah dengan hati dan pikiran yang bersih tanpa terkontaminasi oleh apapun, tak dikontaminasi apapun. Satu hal yang paling kita takutkan adalah ketika Allah menolak kita, menolak ibadah kita, menolak persembahan kita. Bahkan sampai dia mengatakan ke jemaat Efesus tadi, muba maho molo somuba ho manang au manaro asa hutung galikon parpalituan mi ano parpalituan kehidupan keselamatan yang sudah Tuhan Yesus berikan akan menjadi tidak berguna, akan menjadi sia-sia, sama seperti yang terjadi tadi dalam kitab Samuel epistel naung di pasu-pasu ni debata naung di urasan di debata nong diangkat debata tu ada posisi nama cai arga songon Raja Saul alai gawe dibolokon episteli dibolokon makanya suruh si Samuel laho tu Betlehem arong si patongonok kutusian non sian pinopar ni si Isai bajong-jong may bana gawe raja unang saya marsako unang say tumatangis so unang say lungur roham alani parang ini Raja Saul na solo muba unang tangis so unang marsak ko ramotakku do bangson nang peso hasea raja ibenwain borat mau tusan bayi pamate manau Tuhan bololaw tu si boleh boto nang menggati raja daong buan togu biru-biru tu si dokon di sian non nanaing mabay parpeliana doho dang terancap puan non inna jala dito na tu si ise do ulahonon nama ana nang ulahonon na unang marguru tu roham unang marguru tu pikiranmu unang marguru tu pandanganmu ale marguru tu au makana hola ro imana tu si mabiar jolma ay moloro tu si nafoso di debata itu dipikiri jolma do dua hal do haroronon uhum do manang pasu-pasu biasana molo ngaro uhum di debata di pabotu nasida asa di pasalhat songoni do sebalikna pasu-pasu do makana ditakasi si tua ni parhutai dia do haroromon haroroan ni nadengga do manang haroroan ni mara inna nadengga do pang parrok inna buang tua ni mak moliate mak inna kan ahama ininna nanang parsobau dua inna ahlai laos disima di patongon masakap ni debata didok tangihon
Unang marguru tu pikiranmu. Unang marguru tu raroham. Alani ido pamilito na pinasahan na gabi sa daraja. Unang marnida tu rupa. Ay jol marupa ro na ni idana. Alayang go debata. Roha ro na idana. La boha tapoles ngolutai ro marsobba tu debata molo soroha tairo naro tengok mak si Sauli dibolokkan soni do si Eliab na perjoli ro tu jolo ni si Samuel oh may mana anggo mangihuto pamerengan roha hadirion dohot gateng na dohot penampilan na postur tubuhnya sude aka persiapan na si Samuel pe ngake tersima Omara nanang si minyahanin na alay riban edok debata dang unang marguru turu baho dangi sampai bitu anak konai dangi justru orang yang tidak diperhitungkan oleh mereka baik natorasna pedang diperhitungkan ibana ala ikonima diurapi ayo lano do anak munapitu oninna marpikir Airang mungkin nih, inna kan, arang udah bisa dana ini ya, siap pudan ada marmahan dari mana ninna, permahan, siap pudan, nggak pernah dilatih dia itu menjadi seorang tentara, nggak pernah dilatih dia itu menjadi seorang pejuang, nggak pernah dilatih dia itu menjadi seorang raja atau pembesar, alaniaha, marmahan nih mahuamang, adong ulau niak kahaham di sana nok kami lawin, kan? Marmahat dari mana disuruh HP di dok si Samuel naso jadi hitam marsi panganon moloso roi mana tuson ujungna ibana ma na terpiliti bae ma urapi mai mana imana mana hupilit ido ubahen na amang inang dang bohi nani dani debata dang rupa nani dani debata alai rohana do di boto debata do hadirion ni isema napatut malo sielipe pe nunga hubolok konina tudos tu si Sauli na pitu halaki termasuk tentara doi anggosian postur tubuhna memang cocok alai horoa disipe parange nasi datong dodang denggan maka ni dokon ipe ngahu bolok koninina nangirian namang inang molo pala di bolok kod debata makanya di renungan dia nada guna salpo kan Amosi surat di si Amos aharunan igil di batas ya kita aharunan igilna hedero peleyado daun biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir. Darong beke adilat di si Saul, darong beke kebenaran. Makanya roh Tuhan meninggalkan dia telah dibuang. Hearo dibolokkan bangsa Israel, alai pribadi pe boido gabi dibolokkan debata, molo sobir kanan be dia dopan di debata. Alanido aka amanginang di bagasa turpu kita mulai nak misian ayat parpudi madokon atong manat mahamu mamereng manakasi parulau muna unak takasi parulau nyalakan. Manat mahamu mamereng manakasi parolumuna songon akka nama roha unang ma songon akka nahurang roha perbedaan ni jolma na jolo do nuaing molo halak naung di bagasan hati uron ima naung marroha maboto dia do hangoluan ise do debata ise do si sobaon harun agabe jabbarna di boto di alaniaha nunga di dokon Tuhan Yesus di Yohanes 8 ayat 12 audo panodang ni portibion molo di dok Yesus audo panodang ni portibion lapatanna hola Yesus do haroroan ni ngolu hola Yesus do nama buat jolmai tu parrohaon na denggan hola Yesus do naboi manodangi ngoluni jolmai asa diboto mardala dinadinggan hola Yesus do naboi berengon ni jolmai asa gabe mangulu ay ido nama buan jolmai sian haholomon na jollu tu hati uronwai. Orang yang berjalan di jalan Kristus dia sudah di dalam kebenaran alani ikut disodo hita mangolu
unang mula hulak besong onak kingani. Sudah dia ambil hidup di dalam Kristus. Alai disiahi di ulaut dope ulaut haholomoni. Saimia dope di ibana ulaut hajahatoni. Saimia dope di ibana aka uti-utian ni sibolis. Saimia dope ibana di bagasan nakingani. Sai majou dope tuaka roh-roh tuaka sumangot nyopu. Atau ema najolo songonot do haporsion namin na. Sudah menerima Kristus. Segala apa konsekuensi hidup yang kita jalani sekarang ini, lau papitaho kita doi majalo na duminggan tuari sugut. Jadi jangan melepaskan hidup yang akan datang oleh karena kita berpikir bahwa hidup sekarang ini ya sudahlah begitulah dulu. Tidak. Taingot ma penolakan nakingani. Penolakan di debata dinong terpilit imasi Saul. Dakola di pada narubi di pada nai baru pe Huria Efesus sudah dalam tahap mau ditolak. Mubarohamu, moloso mubahamu, au maro. Moloro au tunggal konokuma parpaditu munai. Artina tohap naung kupasaha tuhamunai gabe bolong mai gabe siswada be. Dak partohap be di hanguluan na. Jadi sarupa do ngoluni halak Yahudi non Yahudi do suku-suku na asing songon halak Batak. Halak Batak pe lohok do dia kasumaho niupuna na jolo. Sakro di nuaing adong do pe. Halak Yahudi pe hok do pe songoni. Adong do pe lohot di ulo sunat songon jamita minggu na salpu. Setong mula hula tu si. Huria Efesus sope dia kapar sobau ni dewa dewi do takasihir nang penong Kristen desida saya hok dope mia ni bana disi berarti holan tapak na do songon na uli songon pamatang ni Kristus anggonamu do hadirionna todina dang dope digohi Kristus ido bahina saya murah-murahi ta terprovokasi tu aka hal-hal na membangkitkan kemarahan kemurkaan. Jadi alani do manginang bagian ni hagaleota bohado hita asa toktong marparangi songon aka anak hatiuron bamartangi yang ma songon denaking kai berdoalah sungguh-sungguhlah menyerahkan diri kepada Tuhan supaya kita menjadi pemilik dari apa Tuhan persiapkan. Unang songon si Sauli hita edo garis merah nih epistel tu turpuk jamita na disada Samuelon. Allah bisa saja menolak orang yang tidak mau hidup sesuai dengan apa yang sudah ditetapkan oleh Tuhan Yesus Kristus dalam penyelamatan. Unang pemulahulak tunahulum, tetapi hiduplah dalam terang. Tak sarupa, tapi reng gaya bahasa tanggapan, menyikapi, mengucapkan dan juga memperhatikan itu pasti beda. Orang-orang yang sudah diselamatkan oleh Kristus dengan orang-orang yang belum diselamatkan. Jadi molo murah-murah halakan madosi dohonon nak kamanginang cakap kotor dan lain sebagainya, menyangkal, membunuh dan lain sebagainya. Itu karena memang mereka belum diterangi oleh Kristus. Aleng ko hita tak sarupa behita tu si. Mari bardohita tu si. Alai satu hal nanang dohonot tamu sesia turpuki. Memang daktar bahe jolma dirina mabahen hatiuron tu dirina sadiri manang alani gudang di pabahenan napei manang na alani amal napei manang alani ana bijak-bijak napei hola Kristusido mangaleon hatiuronon alani do ikom marguru hita ahado na pinasaha ni Kristus di bagasan parnguluota anggona tiur nuaeng di bagasan nguluta gabe patardoi di pardopahata, di pakatayota, di rohata, perhatiata, holong ni rohata. Ai marhitesianido hita nang dipangido naing marsinodang. Naing marsinodang uluku di igil Jesusi. Toktong marsinodang. Ido ni igilna. Jadi jangan bagian yang tersimpan, bagian yang hanya tampak luar, tetapi mari mengisinya menjadi bagian dari dalam
sehingga aura kita itu adalah aura damai sejahtera, aura penuh kasih, aura pengampunan, aura di mana kita terus memberi semangat dan pengaruh baik kepada kehidupan di sekitar kita. Martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan di bata nami, mauliate ma hupasat kami todupanmu, saluhutna kahatam barita nauli. Pasikoponmu may Tuhan di bagasan hadirian nami marhite hagogoon ni toddim. Ragamdo nanayang si ulahonon nami si pikiran nami, si patupon nami marhite sian hatami. Pahatus ma Tuhan turohan nami, dia malomoni roham nanayang si patupon nami. Asa mangulu kami toktong di bagasan sinondang ni hatiuron na binuan mi ale Tuhan. Tiurma humaliak kami hinorhon ni haroro nami. Jala damema humaliak kami hinorhon ni haroro nami. Tarpasu-pasu jala marparbue ma Tuhan pakka porsion nami tuho marhite holong ni roha dohot akadinggan ni basa asa sahat kami patadidahon parbue na ringgan songon akan aporseya diho. Mauliate ma diho ale Tuhan Yesus Kristus nong radero tu bagasan ngulu nami gabi tiur kami Tuhan. Gabira ko tadahami besa sitong nakahulo mo ni alay adong do hagaleon nami ale Tuhan margogo do kami manadikon hagaleon ni molo toktong mian todim di bagasa kami asa gabi kami makatai tu diri nami Tuhan laho papatarhon harajaunmu tu bagasan ngulu nami ganu marsada-sada asa di bagasan ni mahami toktong manakasi ngulu nami, manakasi sakap nami, manakasi pikiran nami, hadirion nami di adopanmu. Asa une gabe pelean tu adopanmu na tahu gabe sitidangim marhite wasom na patauhok kami di tonga-tonga di hasianganon. Asa tung tiurma saluhut humaliak kami nang portibion. Dang ragat be ale Tuhan aka ulaun kahulumon. Dang majadi-jadi be Tuhan aka hajahaton. Alai molo di bagasan naso tiur do kami lamar tabadabado nang hajahaton hahulumon di tonga ni portibion. Ngalam torop aka halak na jinom Tuhan tuha tiuron. Alani portibiope lam ikon marsinod dang ma sinodangan ni akan aporseya diho alahodo Tuhan patauhoni saluhutna. Paso-paso mahami huriam, paso-paso saluhutna aka aktivitas nami, pardalanan nami. Sahat dihoma Tuhan nasa hadirion nami. Unema ali Tuhan partikian nami na upake kami sadarion. Gabe parohon paso-paso tu saluhutna pangisi ni bagas nami ganup marsada-sada nang humaliak kami pe. Pinuji maguarmu moliate madiho ali Tuhan Yesus Kristus yoko pami asimaroham. Amen. Maret de mahita los tapasahat ma peliata na paduahon. You
piliata. Ale de bata amanami na di banua gijang hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggan doh nasa ulibasa na moliutus. Hu pasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hu parkasyak kami pelianon pati bulkon harajon mu di tonga-tonga ni kuriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinorbadi maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disondakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala dipasaurkon ma damena tuto ditabe. Selamat hari Minggu Madhita Salu na Horas.
nostro